Пӗр шӑнкӑрав пурне те ура ҫине тӑратать. Наци телевиденийӗн журналисчӗсем ҫула тухассине пӗлсен утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнчех вак чул сарса пӗтермелли ҫул ҫинче хӗрӳ ӗҫ пуҫланать. Мӗншӗн ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне вӗҫлеймен? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӑмӑр та эпир. КАМАЗ хыҫҫӑн КАМАЗ хутлать. Грейдер чула сарать, каток ӑна пусарать. Кӑпас ялӗнче иртенпех шав тӑрать. Кунта пӗве ҫывӑхӗнчи урамра ҫине тӑрса ҫул сараҫҫӗ. Пирӗн унта асфальт пулскер пулман. Лапраш пӗре пулта. Так ӗнтӗ халь ҫул пултӑр лайӑх ӗнтӗ. Ҫулӗ пултӑр пире. Лайӑх пултӑр. Кӗрлӗ-ҫурлӑ пылчӑк ҫӑрӑлнипе тертленнӗ ҫынсемшӗн ҫакӑ савӑнӑҫ. Ӑна вӗсем хӑйсем ыйтса илнӗ. Урамри кашни килрен 2000 тенкӗ майлӑ пухса халӑх пуҫарӑвӗн программипе ҫул сарма тесе кирлӗ хутсене хатӗрлесе контракт ҫине алӑ пусаҫҫӗ. Анчах та Кӑпас ял ҫыннисен савӑнӑҫӗ тӑсӑлса та тӑсӑлса пырать. Контрактпа килӗшӳллӗн сирӗн ӗҫне хӑҫан пуҫламалла пулнӑ? 11-мӗш майра пуҫламалла пулнӑ. Пуҫланман вӗсем. Пуҫланман. Тӑсса пынӑ ҫавна. Тӑсса пынӑ. Ӑнланмалла. 14-мӗш июльте кӗреҫҫӗ та, вӗсем ик кун ӗҫленӗ пек тӑваҫҫӗ, ҫӗрне разровнять туса пӗр-икӗ КАМАЗ песок тӑкса хӑвараҫҫӗ та, пӗр машина щебенка и вара ҫухалаҫҫӗ. Тек ку ялта нимӗнле ӗҫ те пулмасть. Ял тӑрӑхне, район администрацине шӑнкӑрав хыҫҫӑн шӑнкӑрав каять, ҫыру хыҫҫӑн ҫыру вӗҫет. Шупашкарта пурӑнакан, Кӑпаса ҫуралнӑ килне час-час каякан Артур Лаптев такамран та пулӑшу ыйтать. Ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче подрядчик халӑхпа тӗл пулса ҫула 10-мӗш числора вӗҫлеме шантарать. Анчах хальхинче те шаннӑ кайӑк йӑвара пулмасть. Ҫакӑн хыҫҫӑн ҫамрӑк хастар наци телевиденийӗ еннелле ҫул такӑрлатать те. Пирӗн шӑнкӑрав хыҫҫӑн тинех лав вырӑнтан хускалать. Подрядчикӗсем вӗсем тапранмаҫҫӗ те, килмеҫҫӗ вӗсем. Если эсир паян тапранман пулсан, эсир тапратман пулсан, спасибо сире, молодцы. Ҫул пулать, тин ҫул пулассине пӗлетпӗр, кӗтетпӗр. Подрядчик ӗҫе вӑхӑтлӑ пуҫламаннипе килӗшет. Вак чул хӑйӑр хакланнӑ. Сӑлтавӗ ҫакӑнта иккен. Халӗ вара ку урамра ҫул сарма 130 тонна вак чул кӳрсе килнӗ. Ӗҫ малалла пырать. Куншӑн яваплӑ Антон Самсонов пӗлтернӗ тӑрӑх, Кӑпасра пӗве ҫывӑхӗнчи урамра пурӑнакансем ҫуллӑ пулаҫҫех. Пахалӑхӗ пирки те иккӗленӳ пулмалла мар. Муркаш район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫул 3 ҫул гарантире пулать. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗ ӗҫ вӗҫленсен экспертиза ирттерет. Ку ҫеҫ те мар. Пуҫаруллӑ Артур Лаптев та тӗрӗслев йӗркелесшӗн. Я сам лично хочу тоже привлечь независимую экспертизу, оплатить и привлечь туда независимую экспертизу, чтобы действительно проверили. Нам же дорога нужна на будущее для своих детей, для внуков. Халӗ подрядчик ӗҫе ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнче вӗҫлеме палӑртать. Шанӑҫ тӳрре тухӗ е ҫук, наци телевиденийӗн журналисчӗсем тӗрӗслеме хатӗр. 420 метр ҫула вак чул сарни кӑпассемшӗн ҫур савӑнӑҫ ҫеҫ. Ҫырма ҫывӑхӗнчи тепӗр 400 метра яхӑн ҫул чӑрмавлах тӑрса юлать. Халӑх пуҫарӑвӗ ҫинчен калакан программӑпа ҫул сарма тесе шут тытсан кунта пурӑнакансем ҫак лаптӑка та шута илнӗ иккен. Ҫумӑр хыҫҫӑн кунта сахалтан та ик эрне пылчӑк ҫӑрмалла. Ҫуркуннехи вӑхӑтсенче ытла та япӑх кунта. Ҫумӑр ҫусан, ҫумӑр ҫук-ха кӑҫал сахал ҫурӗ, но ҫумӑр вӑхӑтӗнче кунта иртсе ҫӳреме ытла та япӑх. Япӑх. Вӑн ҫакӑнта колеясем, вӑн лерехре колеясем нумай вӑн. Лелле кайсан тата тем тарниш колеясем, машинсем иртеймӗҫ унта. Халь кунта мӗн, а так садик ҫӳрекенсем малтан ачасем ҫӳресех ӗнтӗ, внуксем садика ҫак ҫулпа. Атӑсӑр каҫи ман ҫуллахи шӑрӑх ҫанталӑкра та. Муркаш район администрацийӗн ҫумӗ Алексей Матросов ку ыйтупа пӑшӑрханмалла маррине калать. Малтан кунта шыв пӑрӑхӗсем хураҫҫӗ. Халь шӑпах проект хатӗрлеҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн ҫырма урлӑ каҫмалли ҫул та йӗркене кӗмелле.